Finally don atum nangle chelo dak adim abang. Pu hini lo jo. Keso pu hini abang lo. Kardom jirpo lapen jirpi atum, don atum, pini abangke nangtum aphan vanglo kaprek a-video lo. Don atum, pini abangke nelitum vanglo, dak hedi Diphu vang athe mane, hini sodet pu, lasi dak hini dak medical college alongsi do. Lasi non dak medical college along an nelitum dambomlo. Lasi komat masi kevang ma, lapen ke kopi keso ma don atum, lasi hadak dam pen lale chini thunang, lasi non ko nelitum kevang ma matlo. Lapu ke bong lo jo, Jirsong. Lapen pu ke sar. Jo, ladak nang lo non, hala hini sodet pu lapu, alang pu sar lo. Dak neli akleng nang sodet lo. Lasi don medical college an dam pulo. Atovar ke lalo jo don atum. Oh, la main gate thelong lo. Na thengpi gate la nangchok nangpong ke lapu athak nam nangpu jo. Jo don. Lasi non dambomlo nelitum. Bangkethom non ne bang hem pen. Oh, sodet pu lasi kopi keso non ne hadak dam pensi chinipo, hadak medical along. Lasi non abang nelitum abang vangbomlo. Sodak pen ne mane heri gari suntuk ma sodak ke keng pensi vang rong don atum. Ang pen dak nangpalepo hadak nangpaklang ponpo, lasi non ko langbomlo. Lapen kechengsi lang nangtum laso channel along vang mate channel abang subscribe iknon. Lalo don atum lapen nangtum ansose video theklongji aphan bor-ipo, kemanji aphan sitame langmesen langmesen video sitame pini abang don atum Diphu along a-vlog si sapso sitame nangpaklang ponpo pulo. Lapen non medical college an pale sina. Kadokave ta lang ponpo. Diphu town ta di develop hoilo, tovar an abangke, tovar abangke mesensi non ma theklonglo jo. Tovar pusitame langmesen anlo. Jo la medical college main gate jo. Langmepik anlo non abangke, aphrang ason alile Diphu ta langmesenlo. Tovar an abangke develop lo, langmepik anlo. Four ways sitame bonai ponlo jo. Hapu humni, pu humni pusitame jo. Langmepik anlo. Pen medical college ta kelelo don atum, hadak an nangpaklang ponpo. Langmepik an jo don atum, Diphu town pusitame di. Labangke police reserve lo jo. Thek pon nangpo. Pen lapu abangke medical college dam road lo. Dak an te lepo, dak medical college hala lo don atum la. Jo lahai hem thepo thepo side detlo jo, lake medical college lo. Lapen nangponbom mana. Pu abangke hostel lo bon jo don atum. Atum di, Diphu pusitame di kevang verji ding olo, lapen ke lason vlog abang neli tiyar oi lang, lasi nangtum aphan sapso sitame pini abangke vlog sitame di sapso sitame nangtum aphan nangpaklang ponpo, dak an kevanglo, lasi nangponbom video abang kecheng pen. Keso abangke so hoilo puja di, serious hoilo, lasi kopi keso abang nang tame di, dak damsi chini ponpo, lasi dak nangtum aphan nangpaklangji pusi sapso sitame nangpaklang ponpo pulo, dak medical college alongsi do hini abangke, pisa supi di, kleng abang lo. Nini lo, netum abang nilo mati di, amat dak anang langdunlo keso koson sonsi mane ma puja di medical college alongsi dolo. Patumi dik pen lo dak kevang latum. Amat pini abangsi netum aphan abangke, nephan abangke agom ave ja di, amat patumi si nangthan lo son son keso hoi puja lo, serious hoi puja lo, amatsi non abangke medical college an alongsi do. Amat non abang netum nangpalelo dak, lasi nangpaklang ponpo, lasi don atum, kadokave aphan sitame neli pen chiningrilo, arnam ahir tame hangpon sinang neliphan keme dap thangji aphan mate keme detji aphan di, non atum lalo sitame asapso sitame nangtum aphan hirjume sitame hang hirjunji pusi ning chethelo don atum, lasi langponbom nang, dak adim abangke kelelo jo. Pen langmepik an jo Diphu town pusitame di jo, tovar an langmepik anlo. Ya, neli pesar pen bong vangbomlo, bong Jirsong. Jo don atum lo abangke kopi amurti lo, late Samson Sing Ingti amurti lo don atum. Pai hala abangke Sarsin Teron amurti lo don atum jo. Langmepik an. Dak ya ning samthe di, dak lang ta apsir po di, langmepik pu jo. Jo, labangke Ru Samson Sing Ingti lo lapen Sarsing Rong Teron lo don atum jo amurti lo. Langmepik an pen athengno dak ke jo medical college lo don atum. Lahelo medical college lo, Diphu Medical College. Finally don atum jo, finally netum adim abang nanglelo, lake medical college dak pensi kecheng ponlo, pu arlo pen abang nangtum thek ponlongpo. Medical college lo, Karbi Anglong Diphu Medical College. Kethe so kali kekim hedi, ahem thepik an lake. Si angdeng angdeng sitame nangphan nangpaklang ponpo. Video abang kecheng manager lang ponpo ma. Jo, don atum lahelo. Diphu Medical College Hospital jo. DMCH, Diphu DMCH, ne Diphu Medical College. Lalo jo. Lapen pu-an ta lo hotel side lo, thepik an. Dak yang lut lo yo. Dak PPC langpon bom na. Oh, pu pen. Yo, medical athengno sitame asapso yo kelang asai adim hedi. Nangli hoi. Garden system yo. Gari ke-ot thip lo yo, anuttin sitame. Laksi vanlo te parking lo. Pen la yo. Finally, don atum, non abang medical alo an sitame nanglut lo atum. Na koso a room along ne kedo, koso adim along kedo ne di non. Nangphan nangpaklang ponpo, dampon bom, dambom lo atum abang ke. Dang langpon na. Arlo lo lake don atum. Don atum yo, ladak lo, adim abang ke, nangle lo. Non ko abang keso kelang long bom, mane padam longle lang yo, close check lo. Pen arlo ke yo, thekpon long lo. Keso kelang bom, lasi amat la dam longle det lo, non ko abang ke ring ke check. 1 hour later. Don atum arve thepik an jo, pini arve kejang jo. Non medical alongsi dolo. Non sitame jo arve kethe sore ajo do. A few moments later. Bang ma. Blood Center, Diphu Medical College, lo nai don atum. Hello, pik an. Atum isi gom along. Hello, pik an, kevang, kevang non ta lele lang ya don atum. Adim an abang ke. Na abang ke ya medicine female ward. Pen pu do thula. Finally don atum nangle chelo dak adim abang. Pu ini lo yo. Keso pu ini abang lo. To don atum, finally ini aphan chetonglo, keso along langdamlo, lapen keso abang non normal hoi le, keso an oi lo. Sitame keso langpon bom nang non ta, biji jutje la, lapen la biji pi-et pen hedi, lapen si X-ray koripo, lasi aro keso kopi pisi klang ma hedi, lasi aro langpon pen kokpo. Non abang nelitum dak pen pugang lo. Non dam tu pun itu. Arum an, arum angdeng dopik an ma he, aden tu. Ne kolo bang ne puja he. Yo, non abang dak arum lo full yo. To, antan lo. lo, dak abangke blood report en adim lo. 1 hour later. Nontum, non abang nelitum kedampo pulo, long pant pu ipinu dopo. Pen, ke sar pen nelitum abang dampo pulo. Pen, dei ha, mo khobor thuna. Pu nini keso. Pini chobo mo ni. Hala bread van lagi. Tum dampo pulo. Lalo don tum nini keso. Lo kamai di. Nang lang lo, son son lo pulo si. Si nelitum abangke dambompo pulo, mo fit aro khobor thubompo pu ibong dolo. Pen pu ipinu ta dolo. Dei, diso. Dei ni ho. Penap mane phone kuri rai po koson ma. Phone nang kuripo hai. Keso koson son ma. Dei ho. Guys, finally nelitum dak pen bar lo. Non dampo pulo. A few moments later. Dambomlo don tum jo. Non abang bus stand an damthupo. Bus stand pen si ako nelitum dak Satgaon an, Satgaon pen, pen thu kesar abang Dongka. Satgaon sunthu pen lapen Dongka ro, kesar abang Dongka si sunpo. Lasi don tum la-an lo pini avideo abang nangtum aphan Diphu an vanglo. Pini keso pu nanglang, lasi son son ma pu dak an vanglo, lasi non abang asapso. Oh, keso abang asapso pini muchotlo. Lapen doctor nurse atum pulo, pen apsi release si pu lasi. Nelitum abang non dambompo pulo athema apor dolo jo. Pen apsi release po, hala abangke. Pini abangke. Lasi non abang nelitum dak mane bar lo don atum. Lalo don atum jo, Nothengpi gate lo, dak medical college along vangji pute laso gate arum si nanglut nangpo lapen kedamlo pute laso gate arum sitame par nangpo lalo jo. Main gate lo lalo don atum jo. Diphu Medical College main gate lo. Dak pen lutpon lo si. Lapen ke medical college puponpo. Finally, nelitum abangke non dampo pulo. Athema penap si release si puja la hedon tum amat si di non dak abangke pinu pen ibong si dolo, lasi penap si release po, latum abangke penap si vangpo pulo, nelitum abangke non dambomlo. Athema keso abang thang pure khema didi lasi. Dak banghini sitame pedekoklo, lapen si penap si just sitame final abangke vang. Koson ma report abang longpo, lasi penap si release si puta pulo, lasi penap si vangthu pu pulo, latum abangke. Si non ko abang nelitum dampo pulo dak pen jo medical college pen, lasi pini avideo abangke la-an si kangton lo don atum. Lasi mo kaprek avideo lang.